Udah? Duduk Papa. Duduk Papa. Ayo. Jadi? Halo guys. Dia lagi mau mancing dulu. Dia lagi mau mancingnya. Kalau dapat ikan pasti dapat ikan raksasa, nanti makan di situ. Makan di situ. Oh. Di rawa. Oh, di rawa. Jadi kita masak di situ aja. Ya. Kita masak terus baru kita makan gitu ya. Ya, kita buat pondok. Buat pondok? Ya, pondok kayu-kayu, taruh kayu-kayu aja, lampu, bawa lampu bulat-bulat. Tidak ada lampu kita. Nanti beli aja, tinggal beli. Tinggal beli ya. Iya, nanti kalau ada kita beli. Yang lampu bulat kan pasang-pasang. Oh. Ditaruh kayu. Iya. Taruh sini. Tapi kayaknya kan malam ini nggak hujan lah tuh. Ya, cuacanya kan cerah. Jadi kita nggak ada bikin camp, nggak ada bikin pondok, kan di pinggir kebun kita aja. Jadi kalau misalnya nanti mau hujan, ya kita buru-buru balik ke pondok. Berarti kita masaknya di pondok aja. Iya, nanti kita besok ngonten guys. Oke guys. Sekarang kita berangkat mancing dulu. Iya guys. Oke. Bertemu di kapal kita. Biar aja, jangan pegang-pegang sembarangan. Nanti ada ketam darat, kita hidupkan api dulu. Kayu juga. Iya. Iya. Dan agak pinggir kalau taruhnya. Ih, si Bupa ikut juga. Nah, pasang starletnya. Pemancing profesional. Ayo, siapa yang duluan strike? Tampan lah pastinya. Bobong tampan. Nyamuk. Siapa yang duluan strike? Iya, banyak semut. Ais, jembatannya nih. Iya. Ayo. Dari situ pun bisa juga. Gimana, Pak? Dari situ kan bisa juga intinya. Enggak, Pak, duduk sini aja kata Pak. Bisa juga. Oh, aman enggak ini? Ini kan dah Akar-akarnya ini? nggak di atas kayu ini. Oh, atas kayu. Pali mau duduk kata Pali. Oke, matikan sentir, matikan peles. Kalau kayu ini kuat ya, Pak? Kayu-kayu yang di sini kuat ya? Kuat lah. Dari apa? Kepingan yang sedikit yang tinggal ini, pun tengok. Halo guys, berjumpa lagi di channel Listia. Listia lagi mau mancing. Kalau kita dapatkan raksasa, baru kita makan. Bawa nasi, enak makannya. Jadinya kita bawa racun nyamuk dan juga bakar-bakar. Dan kita sama burung rupa sama Fikri ikut juga sama si Owen. Sama si Owen. Abangnya lagi mancing. Kita nunggu abangnya mancing, duduk sini dulu. Ya, duduk apa? Duduk ya. Apa tuh, adek duduk aja. Ini. Nah, Enggak ada duduk situ ya. Itu ada duduk situ kan. duduk situ. Nah, Halo guys, berjumpa lagi dekat Listia sama Papa. Kalian, masih nih. Ya, Mama sini aja. Jumpa lagi dekat Listia Papa. Dia lagi mau ngonten, nanti dapat karena raksasa tinggal makan aja. Jadi bisa habis itu. Meski kan kita kan ada 1, 2, 3, 4 nih. Apa? 1, 2, 3,
Satu lagi mana? Ya, keenam. Ini. Nah, 1, 2, 3, 4. Nah, berarti abang lagi mancing. Nah, di mana abang mancing? Situ jauh-jauh. Sini, bukan situ, di sebelah sini. Nah, ada abang mancing di situ. Kayak Gelap-gelap. Kita nunggu di sini. Kita ada bakar-bakar api tuh. Tengok apinya besar, api unggun ada satu di situ, ada satu di sini. kenapa enggak? Nah, iyalah ini ada duduk coba. Oke teman-teman, ikannya belum dapat. Sekarang kita mau pulang dulu. Pancingnya kita pasang saja. Iyalah. Nanti kita ngulang lagi. Sepertinya ikan belum mau makan karena bulannya masih agak terang. Bulannya udah ketutup. Iya, tapi dia ketutup awan aja. Jadi daripada kita cuma duduk-duduk di sini nunggu pancing. Awannya sampai kebuka nanti kalau masih sawan-sawan juga. Iya, makin terang. Aduh, Ya, kita balik ke pondok lagi. ayo Allah. Ya, kita duduk-duduk di sini sementara ikannya juga belum mau makan. Kita duduk di pondok saja. Jadi lebih baik kita pulang ke pondok dulu Kenapa nanti. belum ke pondok? Tapi ikannya belum makan pancing. Enak kok, tinggal Hmm? pancing kita di sanggarnya. Ya, nanti kan kita ngulang lagi. Nanti kalau dikobok-kobok nanti sanggar ditinggalin aja. Nanti sanggar kalau ditenggelamkan sama pancing papa sama pancing mama sama pancing abang. Disambar. Ini kan kita tunggu di sini ikannya belum makan juga. Bisa baring, Ada setiap baring. bisa baring nggak bisa. Ya, makanya kita balik ke pondok aja, kita istirahat di pondok aja dulu. Abang, baring nggak bisa abang. Yalah, ayo kita balik ke pondok dulu. Oke, ternyata kita belum dikasih untuk lauk, perut pun sudah lapar, terpaksa kita harus makan, tak ada lauk. Apa? Sini, dekat di setia. Gimana? Oke, kita pulang ke pondok dulu. Desya, Papa mau ngulang pancing dulu ya. Nah, tadi kan kita pasang pancingnya belum dimakan ikannya. Nah, sekarang Papa mau ngulang dulu, tengok mana tahu ada dapat. Ada tunggu di rumah ya. Nggak boleh ikut ya. Gelap. Oke. Dengar suara tadi. Suara apa dah? Itu burung. Itu suara burung. Tapi merinding. Merinding. Nampak kan? Sama Merinding. Itu kalau di sini orang bilang itu biuto. Gitu. Dia semacam burung hantu. Itu identik dengan makhluk halus. Alamak. Sebenarnya juga merinding. Merinding aku. Aduh, Ngeri kali ya. jadi agak ngeri-ngeri juga. Kalau enggak kita pulang aja lah, nggak usah. Nggak usah. Nggak usah diulang lah pancing. Nggak tahu ya itu mitos kah atau fakta, tapi yang pasti di daerah sini dari Papa masih kecil, kalau terdengar bunyi burung disebut burung biuto itu, ya pokoknya aneh lah, sulit ada jelaskan. Intinya itu identik dengan semacam makhluk halus lah, setan gitu lah. Ya, Merinding. pulang aja lah yuk. Yuk. Ya aja lah, besok pagi aja lah pulang. Soalnya maklum ya, kita kan bukan masalah berani nggak berani, ini kan soal di hutan gitu. Ya adik-adik di rumah, adik sama di rumah pun sama mama juga. Udah lah, pulang aja lah. Biar aja lah, besok aja lah. Ngeri ya, Pak. Balik.
bunyi kan? Masih ada bunyinya. Tapi nggak begitu terdengar kayaknya. Jauh. Tidak agak terbang ya, udah agak sayup ke sana kan. Iya. Tadi kan agak dekat bunyinya kan. Gak dekat kita bunyinya tadi. Ya udah lah, ya udah. Biar aja lah.